señores, acá les muestro el bosque de piedras. Se puede observar, a ver, yo creo que vamos a tratar de acercarlo. No me deja acercar. ¿Por qué? No se aprecia de la misma manera que uno lo puede ver desde aquí, pero mira, estos son el famoso bosque de piedras. Estamos en Guayay. Wow. ¿Cuál es la casa de los narcos? Tal vez, imagínate. Ay, ¿de qué hay? Seguro por acá. Canchacucho. Morder la cancha. Bienvenidos. El oso. Bosque de rocas de Guayay. Aquí estamos. Y ahí salen para caminar para adentro. ¿Vamos a caminar? No, ¿No? Entonces, ¿vamos a mirar de acá nomás? no sé. Ya se está yendo para allá. Yo quiero entrar, ¿no? Yo quiero caminar. Aunque sea roca allá. Es como si fuese que estuviese sentado un paisanito con su gorrita, mira. Es mi imaginación. Qué chévere. A ver, ¿cuál? Mira, el de allá parece que estuviera sentado ahí Canchacucho. con su mantita atrás. Santuario su Nacional de gorrita. Guayay, ¿Cuál? una de las 7 maravillas del Perú. Lo veo. Definitivamente, se ve espectacular. Amigos, ¿cómo están? Ahora yo me encuentro en Guayay. Justo estoy ahorita enfocando, grabando el río que está pasando muy cerca al famoso bosque de piedras. Miren por aquí. A ver, voy a cortar esta toma más amplia para que puedan ver el famoso bosque de piedras. Lo que sí me doy cuenta es que ustedes no van a poder apreciar todo lo que yo veo, de verdad, porque la cámara no lo distingue. Pero la forma de los cerros es espectacular. Cada uno de ustedes, mi nombre es Violeta. El día de hoy vamos a hacer esta ruta número 2. Espero que nos acompañe el tiempo, ¿no? Porque ahorita están empezando las lluvias. Para comenzar, ahorita estamos a 4100 sobre el nivel del mar. 4100 metros sobre Y el nivel este del mar. bosque de piedras es amplísimo, tiene una extensión de 6815 hectáreas. ¿Ya? Entonces lo que vamos a ver hoy día es una pequeñísima parte. Una ¿sí? pequeña parte. El bosque de piedras tiene pues distribuidas en 8 rutas o circuitos, como lo denominamos, ¿no? Las más visitadas son la 1, la 2 y la 3. Okay. Porque son accesibles. A veces no vienen con mucho tiempo, vienen a entrar y salir, ¿no? En cambio, las otras rutas son un poquito más largas para ir así, con un poquito más de tiempo. Okay. Ya, entonces vámonos al pórtico. ¡Qué frío que hace! ¡Qué hermoso, de verdad! Mira, tío, te está ganando. ¡Oh, Antonella! Te gana, no sé qué. ¡Qué frío! Yo nunca me quejo del frío, mira, yo tengo frío. ¡Ay! Tengo frío. ¿Y esto? Desde aquí podemos observar el sol. O también lo llamamos la portada. La portada del sol. Uno cuando llega entre 8 y 45, 9 y 15 de la mañana, te ubicas a la parte baja y el sol está posado Ahí, exactito. en la portada. Y también para poder observar, el pórtico lo está realizando una ovejita. Estamos ya en la figura del sapo, ¿eh? Como podemos observar allí delante, lo tenemos a la vista el sapo. El sapo está sentado mirando hacia la parte baja, ¿eh? Está sentadito y como podemos ver el mismo líquen le ha dado la forma verdosa, ¿ves? Para que, como se puede ver, el color del sapo, se puede ver las verrugas, todo, ¿no? Del sapo. ¿Sí?
el sapito, pueden tomarse sus fotitos. Y si giramos a esta parte, aquí tenemos a un perrito. Ya ves, si la Ah, Aquí tenemos al perrito orejudo. yo todavía no veo. Yo no le doy forma hoy. No le doy forma. ¿Dónde está el perrito? ¡Ah, ya lo vi! ¡Qué bonito! Esa es una oreja grandota. La cabeza, su boca del perrito aquí. Mira, su boca del perrito. Su ojo. Su oreja grandota. Y la forma del perrito sentado. ¿Lo viste? Creo que no. Para que vean, después de haber estado ahí Mi cancha, En se la esas- llevó mi tía Ivonne. en esas piedras en forma de perro y de sapo, la lluvia cómo nos alcanzó y cómo me dejaron, mira cómo me dejaron los lentes, cómo me mojaron toda la ¡Mi casaca. cancha! Una parada más, vamos a ver qué es lo que ahora vamos a ver. Una vista previa así. Hemos hecho una parada acá porque acá lo que vamos a ver es un cóndor. Aquí está el cóndor. Acá está una ardilla, ¿ven? Está sentadita una ardilla. Ajá, como un Allá cuycito, hay, una hay una ardilla. especie de cuy y una ardilla. Ajá, un cuy, una ardillita. Más ardilla porque como La está cámara no me deja sentadita. de que acá esto es una ardilla. Desde ahí no se ve muy bien, pero parece una ardilla, un cuy. Ya me están dejando, vamos a seguir. De acá hay un honguito. Ya Gladys, mira acá Gladys, mira acá. Pero ahí no se va a ver el hongo. Sí se ve. No se ve el hongo. ¿A que sí? Para comentarles que ahora ya paró la lluvia y que ahora el clima está un poquito mejor, está más bonito, se siente un poquito más de calor, está hermoso el cielo. Como insisto, no sé si ustedes puedan apreciarlo de la misma manera que yo, pero de verdad que se ve espectacular, está muy bonito. Ya, ahora vamos a ver, nos hemos parado en la zona donde dice el turista y vamos a descubrir por qué razón es. No, miles de preguntas que nos hacemos, ¿no? Pero los que lo han estudiado nos mencionan que esto se ha formado a través de diversos fenómenos que ha sufrido esta parte de la Tierra, ¿no? Miles y miles de años atrás. Todo esto dice ha sido un fondo marino. Esto fue un fondo marino. Un fondo marino. Oh. Cuando ya empezó a Wow. trasladarse las aguas, a descender ya formándose ríos, lagunas, cochas, valles y todo ello, ya empezó a quedar todo este fondo marino. Pero para que esto sea un fondo marino, o sea, hay que tomar en cuenta que estamos más de 4000 metros sobre el nivel del mar. Nosotros que hemos estado en Lima, o sea, ahí peor todavía, ha estado más hondo todavía. ¡Wow! Ya, ¡Qué entonces, espectacular! Ahora esto, lo que nos menciona, en la ruta número 3 todavía encontramos conchas marinas fosilizadas, ¿no? Ah. Entonces da más credibilidad que ha sido así. Claro. De allí dice vino una erupción volcánica tardío, ¿no? O sea, tardío quiere decir que ha habido más de esos, ¿no? Entonces este tardío es lo que pues es explosivo. Por eso dice que hay encima de otra, ¿no? Encima de otra como sobrepuesta. ¿no? Entonces, El hongo. eso es claro, ahorita el hongo, por decir, no tiene una parte. Y arriba más grande todavía, es raro. Claro, pero no ha sido, pues hoy día es mar y mañana. No, o sea, vulcanismo, muchos ¿no? años. Si no ha pasado tanto tiempo para que se den estas cosas. Esta forma. Ahora las rocas son pues Las rocas Más son una arriba. mezcla de harina de mar Y ahí da con lava la volcánica. confirmación casi que ha sido así. Mm. sí, eso es lo que nos nosotros también, bueno, nosotros a nuestro modo, yo prácticamente no soy estudiada de turismo oficial,
Solamente nosotros vivimos, nacimos, crecimos en la zona, por eso conocemos Todo. al pie de la letra, ¿verdad? Quizás más Al pie de la, Toda al pie de la piedra. pues. Al pie de la piedra. más que los que han estudiado, pero a veces nos falta un poquito la esencia científica, ¿no? Pero nos capacitan y todo eso, eso es lo que nos hace de conocimiento para compartirlos con ustedes. Ahí podemos observar. Con el señor Y turista. si volteamos acá, vamos a encontrar a un camaleón, ¿eh? Otros lo dicen, no, es un lagarto, ¿no? Está así. ¡Uy, ya lo vi! ¡Ah! ¡Qué loco! ¡Mira! Ahí se le ve. ¿Lo logran ver ahí? Tienen esta forma, mire, ve. Sí, ahí está. Se ha fosilizado el camaleón. Y quién sabe si es un camaleón. Eso. La primera figura que la veo al instante. Las rocas acá, su formación se van dando con el pasar de los años, pues no, las rocas son erosionables, van erosionando, vientos, lluvias, heladas, van erosionando. Y como se dice, de aquí a otras épocas, o sea, las otras generaciones que vienen, ¿qué figuras más? Y en podrán los otros observar? sectores también hay así. Sí, Más todavía. como le decía, el bosque es amplísimo, tiene 6.815 hectáreas. ¡A su madre! Es Ya. grande. Y así nomás es, ¿no? ¿Y en Pues más allá no hay qué piedras. temporada ¿no? es? Para allá no hay piedras. Es bueno para venir a visitarles. Fines de mayo hasta primeros días de octubre. Tiene de mayo hasta Esta 1 de octubre. temporada es largo de verano. Menos Claro que hay largo visitas de verano. de lluvias, pero no es como en el invierno. Ah, ya, muy bien, muy bien. Listo. Ahora sí. Voy a mostrarle cómo es que aquí en Guayay nieva y acá está el granizo, ¿ve? No sé si se logra apreciar ahí. Son como piedritas pequeñas de hielo. Qué bacán. Granizo. Ese gotas de lluvia congelada nomás, pues, ¿no? A ver. Hemos hecho otra parada. Acá hay un lago Papá, pegado a la Han piedra. puesto- han un puesto pequeño té. río. ¡té! ¡Anís! Vamos a ver qué es lo que esta vez vamos a encontrar. Si ustedes... Acá yo veo un elefante, creo. ¿Qué? Acá aparece un elefante. La trompa del elefante. Hace calor. Su cuerpo del elefante. Podría ser ese un elefante. Vamos a ver. Un poco más. Antonella se metió de hielo. Apareció la cara de un gorila ahí. Muerto. ¿Qué más? Cada uno tiene una diferente imaginación, la verdad. Así que cada uno va a ver diferente. Ahora ni idea. Sí hay piedra pequeña. Podría ser un Espérate, quiero ver qué gigante es. ahí muerto. ¿Qué es? Ah, sí, el animalito que está chillando. Ya está volando. ¡Ah, está la alpaca! Acá está petrificada. ¿Una alpaca? No la veo yo. No, de este lado de acá se ve mejor, mira. Mira, te vas acercando más, mira, de allá se veía el cuello bien delgado, mira, y ahora de acá, como te vas tomando más fuerza. Es una alpaca, ahora sí. Aquí se puede apreciar una alpaca que está comiendo. Qué bonito. Eso es un tipo de césped. Está entrando eso para el combustible, brochando. Entonces, por eso es que ya tenemos escaso.
ya no hay grandes extensiones, son pequeños que se pueden ver. ¿Cuál esto de aquí? Esto de aquí. Esto de aquí. Sí. Esto se utiliza para combustible. Combustible. Con una herramienta, el asadón, se saca pues unos 20 centímetros de raíz rectangulares, unas 1000 de esos, se secan, se hace la troja y combustible para todo. Nos- Ahora ya, claro, la estrella. Claro, Esta es la estrella, esta es la champa, esta es para cocinar, pe. Ah, sí. Esto se seca. Con esto hizo la pachamanca la vez pasada, pe, mi primo. Claro, con esto. Ah, también sirve de leña. Ahí se seca Claro, ya, pues. sirve Por eso es que lo utilizan como combustible. con eso hizo la pachamanca y Ahí tiene sentido, ¿no? Lo han utilizado como leña, ahora como combustible. Del almuerzo de mi Ya, jovencito. ya. Y ya pues, veí que el señor les preguntaba, y mi hijito le decía, no, va. Ay, me acerqué. Ay, no. A ver, vamos a ver. Vamos a ver. Este es el bosque de piedras. Señores, en serio, este es espectacular. Un caracolcito. Aquí, Su camarada de la señora. Un caracolcito. Su gusanito, su caparazón, como si estuviese ¿No? avanzando su caparazón. ay, Mira, más de acá, más parece Sí. su pancita parece estar así. Un caracolcito, ¿ves? En la parte de arriba está el gusanito y su caparazoncito, como si estuviese subiendo, cargado su caparazón, ¿ves? ah, ya lo vi. ¿Sí? Se refieren a este de aquí que parece un como de caracol, ¿no? Caracolcito. Sí, un caracol. Caracolito. Le cantábamos al mate, ¿no? Y acá, Y allá al frente vamos a observar la casita de los pitufitos. acá está la casa de los pitufos. Ahí la casa de los pitufos, chiquitito. Sí, todo Aquí esto, está un caracolcito. esas son las casas de los pitufos. Un gusanito y su caparazón. Ah, ese. Allá al frente, casita. La aldea de los pitufos. Aldea. Para mostrarles que acá hay un eco. Si yo grito fuerte, me lo va a devolver, ¿ya? ¡Anto! Todavía hay pulmón. Vamos a hacer una prueba mencionando a mi mamá. ¡Mamá Victoria! No, sí. Escucha. Ojalá que se haya escuchado. A ver. Pintura rupestre. Sí, ¿lo ves? Mira. ¿Qué es? Está medio rojo, rojizo. ¿Qué parece? Un dibujo. Acá está la cabecita, Ah, cuello sí. largo, todo su cuerpo, sus patas traseras, las delanteras está ya deteriorada. Y acá hay otro pequeñito, ¿ves? Uy, sí. Esa pequeñita sí parece que tiene cachos. Podría ser Un toro. no. No, Esto es el color rojo. ocre. Pintura rupestre. Dice lo hacían pues su pintura con la sangre del mismo animal, más plantas nativas que No, ahí de nomás. coloración. Ahí descansa. Aumentaban el azufre y la fermentación de ese les daba las No hace nada, esas son pinturas, ¿no? Que hasta hoy en el día perdura, pues, ¿no? Esto, No. esta tía es vendo agua. Claro. La turista debe vender agua. Seguro que no tiene. Vete con su pachito. ¡Ay, el patito también! Ay, bonito. Ese bonito. ¿Qué tal, amigos? Una vez más para mostrarles que ahora nos encontramos todavía aquí en el bosque de piedras y vamos a ir a ver, tenemos una nueva parada. No sé si aprecian el cielo, no sé si se dan cuenta cómo estoy hablando así agitado, la verdad que a uno le afecta, pero bueno,
ahí estamos, la verdad que la experiencia lo vale. Es bastante bonito todo. Y ahora mismo vamos a ir por ahí. A ver, vamos a voltear la cámara ahora sí para que los puedan ver todo, ¿ya? Me parece que por ahí está el elefante, ¿ah? Vamos a ver, vamos a ver. A ver. Esta zona es una zona donde vas a poder encontrar también varios animales, entre ellos caballos. Como se puede ver aquí, allá otro caballito, más allá, más aquí, los caballitos. Más al fondo también hay. Efectivamente lo que vemos aquí son la forma de la piedra de un elefante, ¿no? Ahí se pueden apreciar sus patas, su trompa, ¿no? La forma de la cabeza de un elefante, todo. Ahí se aprecia algo medio extraño, parecía un carro de Optimus Prime y su volquete. No sé si se aprecia ahí. Aquí, a ver, la parte de atrás, lo que une al camión a la cabeza del carro. Hasta ahí es el recorrido de todo lo que es el bosque de piedra. La verdad que fue un lugar bastante bonito, interesante. Nos ha gustado muchísimo. Ya, entonces vamos a ver si regresamos en un día más. Algo que me he podido percatar es de que también puedes venir con cuatrimotos. O sea, en la entrada alquilan cuatrimotos y puedes pasar con las cuatrimotos y la verdad que eso se ve también muy interesante. Otra opción también es ver la posibilidad de entrar con caballos, creo que se puede hacer.